Ullut pingajussaat. Number 3. Ima nuappugut marluulluta toqqusaarluppugut. Kisianni hotel qimalaarlugu kiisami arlaannik alakkaalaalerpugut. Aamma aqagu sammisaqarpugut nuannerunartinnaa. Ila. Ima. Aqagu takujumaarparsi taanna. Massakkut apotekimut nuarsaatinut alakkaalerpugut immaqalu pisiniarfiit arlaat isilaarlugit. Atisartaalaarnissarput ilimanaq. Taavalu imaat qanormaa. Neriartorfissami immaqa takusilaarlugu. Ila. Aamma aqquterput. Taanna aasiit. Aasiit taanna takutereerakku. Tassuuna aamma orunaatsoq. Ajunngilaq. Bye. Bankimut tigusilaarluta. Aqas. Taava qamuuna pisinassuu Migros Marked. Cremit imigassaat. Mamarisannik ilisarivaa? Una mamariga qaqqaajuna ilisarigaa una imannak atit. Nå. Sodavand mamarisara imitaa tassanngaannaq. Ulutaakkimi imi. Sukujorparpassuit akiki. Pasta soorlu 2 kroner. Sikusigat imigassallu. Oorimi tigusereeratta. Apotek ujalerparput massakkut. Tassa akikin cremertut, energidrink, sodavand, pistachiot, taava mamakujut nuaarsaatit. 50 kroner. Luksus. 100 kroner. 380 lira. Nå, uffa. 100 kroner. Ikaarnissaq qununaasakkaangami. Biilertoqqarni. Biilertoq uninnaviannginnami. Massakkut 28 kiappasut. 28-annaat kiak. Oha. Tassa biileqaq. Biileqaq. Pisorujuk. Apotek nuiliipparput. Ja. Sukkuaqqanik kisianni iluatsitsivat ilaa. Iluaqutaasut. Ikuuni. Ikaalerput. Nanivarput apotekikasik. Kalappasik. Pisiniarfiit uumasuutaa. Pikujus. Kalaallisut oqalutsikkusun. Ivalu. Ivalu. Naasuam. Ivalu. Skål. Skål. Pisereerpugut hostesafti Strepsiliusannguillu. Maanimiuppit? Massakkut sussaagut. Sussus. Pisorujuk. Nianga. Arlaat kommentar naaporiileqisa. Atisarniarfik alakkalerparput ikani TikTokimi Ivalu Malita. Kum pisorujussuaq. Sinnujalerisoq arnaq. Maanimiummi angutaateqarami maani pisiniarlutik tapersersorniartulaarpoq. Qallunaatut oqaluttarpoq, oqartarpoq: Dumme dansker. Taakku siumuinnaq. Ikaniippoq suli sissi qanittunnguaq. Pisiniartugut. And the polo is 600 lira, but I will give you 450. Okay. Polo little bit expensive. Seriasaata sorpassuit. Chanel, North Face. Uagut una taappunga Hugo Boss taavalu. Tommy Hilfiger. Taavalu immaqa puut. Thank you. Thank you also. Thank you very much. Thank you. Ajunngilaq. My friend, you can Atisarniarfimmi iseriasaat ajunnginnermik akikillinnginnallaatsigu. Qallunaatut allaqqavoq. Viking Shopping Center. Vi har det hele til halve. Taava kiatitaarpugut uanga marluk Ivalu ataaseq. Uanga kjoletaarniarama. Atisartaartuatta pilerigisat tamakku. Ataatsik. Nå, uangaani. Atisartaartoreeratta. Atisaat arfineq-marluk. Ila. Uanga sisamat. T-shirt ataaseq kjole pingasut. Uanga T-shirt pingasut. Ima qassima 4100 qassit lira taava Danskinngorlugu 1100 jo. Falskiupput kisianni torrattumik kvalitetillu. Falski torrattut. Aa, akikinaarsiniarsaarisinnaagaluarpugut soorlu 200 paarsinnaavarput kisianni. Taanna qallunaamila arnaateqarami. Aa, tapersersorusunnaasannermi ima qallunaat arnaataat TikTokilioraangama ikkussisarami. Soorlu uagut pisivugut tassunga 2300 lira. Taava 10 procentiinnaat pissavaa. Taava 200 liraassasoq taava 50 kroner cirka kisitsinerlorujussuanngikkuma. Naamik uatsigigut. Taava piittukooqqasaarnermut maanimiu taamaammat tapersersuiniaannarpoq. Ikaarattaani. Billedingatsiginngilara tamarmik soorlu illit pingasut. Aa. Taava aamma Formel 1-ertarput ima kia taava puulu torraalluni kvalitet. Taava aamma qanorluunniit atortussaariaratsigit uangalu kiattunut kjolissaaleqisarlunga soorlu Danmarkimi aamma atorsinnaasannik. Taava taamaaliinnarpoq. Isikkivipput takulaarniarsiuk. Sissaannaavissuaq, samanngaanneerujussuaq, samungarujussuaq. Palmeqarpoq hotelerpassuit. Nalugipput una nalulaassanerluta immaqaluunniit hotelimi iliartoqqaassanerluta. Iluatinnaasunnermik iliartoqqaalerput. Ikaneerannguamiippoq kisianni. Ilinnut ungasilaartoq oqartunga ikaneerannguaq. Nuann kia. Imaallaat oqartippara taanna, du min dansker. Aa. Mange tak, du min dansker. Misililerigut. Uanga unmiluunniit akulerullugu jordbæri. Uanga appelsin. Mamaruna. Inga. Maanimiunngooq. Ukuninnga appelsiinalerlugu. Aamma takkuniittoq. Misilikkusuppit? Yes. Mama. Uanga appelsiinaannaat. Uanga jordbærimiluunniit. Aja, aportilerpugut. Aportingajaaq. Aportingajakkat qamilaarakku qanoq? Assaavama maamilli. Ai, ussissaviuk? Uangami usseqqusaama. Assut illit maama. Aamma illit. Qanoq vokkalersoq? Samerujarpugut. Appelsinjuice flaskiunerpaa. Appelsin maanngaanniit ila. Appelsinjuice taava ivalum. Imaat. Ivalum meloneq jordbær. 120 lira. Taava. Aa, qassit 30 kroner. Akiki. Naa. Dividian fire. Kukkusungamiuk. 125-aangami. Taava 140, 110. Assut kisianni akiki qassit 30 kroner. Iva pujortarpoq qissisimaarutut siilimaartarput. Ilaatta. Naluttarfimmi mukalerpugut. Kjolissaa. Wow. Kjolissaa. Wow. Aamma tømmer. Tømmer. Uanga kiatissaa. Red Bull. Du, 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 du. Uanga kiatissaa. Tommy. Tommy. Uanga kiatissaa. Hugo Boss, ingasittaruk uuma stoffitaa. Taava aamma anillanga sports. Taava illit. Qarleerassakka, aa. Kjoliusunnguila. Kusanaq. Aamma aana. Pisiarpas. Ajugaapput. Una immaqa neriaqqulerutut atorukku. Ila. Qanga. Atortaassuugut. Aqai uanga qaqortoq kiakkunaq. Aqai imaattulerutta. Kryptiusassuaq alakkarlugu silaannakkut taakkumaaq ingerlasartut qallunaasumik. Soorlu Marmorimmittut. Aa. Oo. Qummut muutissuugut vejrikkut. Una mersorneq ajuusaat. Aa, mersussuarput. Katugartus. Apuutigit. Aa. Aqqaamavoq. Aallasippoq. Aana. Aa. Takkupikunngilaarusuttut. Apuqinagama. Portusoorujaa. Nalorujuummat. Uanga qassinngormat pisunnikuuvoq. Seqineq tarrikkami. Hotelimi tarrilluni. Naluttarfik 5 minutes matuliivippoq. Qismaalaarlunga sistalaalipparuaam naluttarfik. Hotelip silataaniippugut, aatiliippugut. Sammisaqalaarniarluta takornarialaarluta. Ima takussuarsi. Taannaqa. Assut. Uanga aallapallaleriarluta sodavandi. Suli 5 minutes allaqqagami, 5 minutes sioqqullugu immaqaluunniit kinguaattuulaarlutik. Taava. Aqortuinnaavugut tamatsuumiinnaavugut falskiulluta. Ila. Akimorpisittarujuuvoq. Aa, palilaarpasinnikuulluni takutilaat. Tala. Palernikuuvoq. Palilaarnikuuvoq palingaatsiarput ila. Ullumi eqqissisimaaginnaratta videoliornata aammami takoreerparsi naluttarfik eqqaa. Sodavandortaarujorujoorpaa tullattaa. Aana hotelip receptionia, ikaniippoq neriniartarfik, imerniartarfik, aamma qumaniipput imerniartarfik. Taava ikuunaarta silami bar. Aajuku anartarfiit angutinut arnanut. Taava siumuinnaq. Naluttarfik. Taava sodavandi. Aallarama Cola, Cola Zero-lu. Takornarialaarniarluta. Naa. Ferie ilua. Iltaamaassinnaavoq. Ajunngilaq ikippat takutiliippoq. Qissisimaarujorpoq. Utarterujoq. Aallalerpugut. Muutuni kiat. Pissanganaq. Takornariaqarpoq. Uanga nassarpara imaluunniit. Kanngugilerakua. Pissanganaq. Imaattuuppinerujoq. Ammaannarluni. Tavi. Ataga. Ittuulaarama allanut isinnissaat. Aapping inneq, aatsaat ilisarilerpoq. Aallaqaagut. Takornarissat. Aallasippoq. Ulloria. Assersorpoq. Alaaniameerujoq takornarissat. Silaannarmi. Sukkarpasippoq. Tassa 5 minutserparput ingerlasoq, sunaaffa Ivan nalunngisaa. Appigit. CTU-tigami Ivan Indiami. Naa ilumoortoq. Ima 5 minut ingerlareerpugut sumunnaannerpaatip. Ima takutissuarput pissangarilerpugut. Qaqqarsuit ilimagisaarujoorput saneqqutaq. Tunorput. Wow. Aajak Alania. Assa illu ikaak. Illuinnaaviuk. Aa, as. Aa, kiistak skiltersuaq pinngornippoq qummukarujussuaq. Halv time ingerlaarpoq. Assut. Kuusaq nærmest banani. 5 minut pausertikkaatigut isikkivigasangaarmat. Assiliitilluta. Assa. 40 minut biilerpugut. Wow. Ingasak. Ikaniippoq hotelerput. Avan, avan, avan. Illoqarfik aana illoqarfeqqa. Uunga qimalaarlugu. Wow. Takutissavarput ammukaqqikkunta. Ivalu, qanoq oqaasissaqarpit? Qitsussuaq. Niukasin siaallugu. Hej. Uffappit. Qaqqarmioq. Uffap. Qaqqarmioq. Qitsussuup isikkivia. Aajuna Alania skilterius. Ingasak. Pissanganaq ingerlavissoq. Ila. Assiliisartuartuarluta. Biilinik uteqqippugut. Kiak. 5 minut. Immaqa 20 minut aallaliippoq. Biilinik utaqqiinnalerpoq. Pissanganaq puuffissaq. Isikkivik isigisaq. Tarramiikkat aamma ilorpaat. Aallaqqikkatta. Nunarput. Aana ilaaffissarput ikaniippoq. Wow. Apuukkatta. Joo. Soorlingiukorataan aamma inga. Tak, wow. Pikkunga qummukarniarpugut. Pintakkunga ippersaarsuasassiuk. Pissanganaq, nuann. Immaqa nereqqaalerpoq. Aa, paasinarsisoq. Uanga paasisaqarpiarnata. Qaarusumik iseriartorpugut. Pikani qitsunuigami. Taa, Ivalu oqaleraluarpoq. Aapakka. Aapakka tunniunnugu. Nå, qaarusumik iseriartorpugut. Pissanganaq. Iseratta. Amiilaarna nuanni. Aja. Ilfiitiuliorniarua nuannarin. Ivalu assaakusani ila. Silaannaavoq maani peqqinnertoq. Aa. Assaakusaana assiliilaaraq. Aamma. Kusaa. Qaarusummiippoq. Ukiut 10.000, 15.000 sioqqullugu. Imaattoq. Jiisusi sioqqullugu. Manna imaattorsimavoq. Aasmartununngooq silaanni peqqinnerpoq. 98% humidity, soorlu isugutattoq. Ikaniittut qulaaniittut nuunngitsut tassa imatut tassuuna kusertarput. Suna isugutassusaa 98%. Aa. Aasmartununngooq peqqinneq. Taava aamma inuinnaq. 1948 aatsaat anisimavaat umiarsuarmi ikaartarfiliorlutik. Angisoorsuaq. Qaarusuit iluaniippugut. Massakkut naqqaniippasippugut. Pikkunga ruja, ruja. Soorlu istapperput. Kusaana. Wow. Summi siunnersuut ingerlaarpunga. Aallersarpunga. Ivalu saqqummerami. Kisianni ingerlaarfissaqarpugut. Misiuna. Saamisinnaapiak. Pausumik ingerlaqqissinnaagaluarpoq. Immaqa immannguaq. Taakanian assilittartuutaani. Immaqa allat matoqqavaat anginertaq. Assaavata pingusut. 22 grader. Kisianni immaqa isulitannera 58 procent uasakka. Anerusuppoq. Ival anigami. Puullaaqigami. Kiaukka. Uanga 5 minut maanna pingusulaarsi anilerpoq. Aatsaat 40 minut qaangiupput naapittussaagatta. Qaarusoorujussuaq. Innas. Nuann, Alaniamiissagusi. Iserneq 30 leeraanneqarpoq. Taava soorlu 8 kroner, 7 kroner 50. Wow. Tupigusuut makkua soorlu nuunngissut tassuuna imeq kuserujoortarpoq. Uagut pulaqqusaanngilaq avungalu anginerujuugaluarpoq. Attorlugu taakku soorlu uku isugutaasa paqqumiittorujuupput imik kusertarami uunga. Taava ammukarlutik. Taamani ilusinitsillugu. Imik kuserneq ataaseq soorlu isikkunitsitsinnaanngilaq, taava soorlu millionæri toraaruni. Taamaammat taamatut isikkunittarpoq. Aatsaannguaq kanalaaruimmiippugut, suli uakkana pausummi siorna. Qullilersorsimagamikku sanartorujuupput. Soorlu imaat vampyre soorlu inai. Wow. Ikaniippoq siumalaasut anisaq. Uanga kiagunngilarput. 10 minut naapinnissatsinnut, 40 minutsilaalerpoq. Kussaan. Kiagunnani piffissaqarluarpoq. Kisianni immaqa siusinnerpaamik 45 minut naammaqqaaq. Takka assaasissaq kusanaq takutilerpara. Ai, fistaattut. Pikunnalerpoq. Issanga. Ivaluunniit sumiinneq arlaannik pujortarsimassaaq. Maanna arlaannik. Anilerpara. Ivallu naniva pisiniarsimasoq. Seqinersiat marluk marluk 500 liter. Halv priserami. Halv priseqqikkumagaluarpaat. Ajunngilaq. Nuanneq. Seqinersiatik kiisami taarsivaalerput. Assingattut. Assingasut angisuunik issaqartuaannarama. Ila. Nå, ila maleqqippagut. Ilitsaatigut. Tulliukiartulerpugut immaqa. Tammaarujoorsimagaangat uassiartorujoorama. Akilliffigitigisimavaa. Aajupitaakka. Ja, assingajaat torrat. Nå. Aallersalerpugut issangana. Ila. Tigusipilaat stresserluta. Ival. Stressertilerparma. Ilami tuo taamal automatisme. Wow, uanga misilinnikuunngisaannaq. Aa, uanga. Ingasak. Liftimi eqqaassanngikkaanni. Lifternikuunngivit. Tuaqqatsiinnarnikuuvoq. Ingasak utaqqisorpassuit qaangiinnarlugu siumut. En time tappikanissaaq. Paasseqqammerpaat. 10 minutsigoorsiuqqut utissaaq. Uterusukkut. Aa. Aa, ajunngilaq. Killinguppugut, pissanganaq. Inupparparpassuit qaangereerlugit, assaa apuukkaangami, unippianngitsoq inuit pissikaanginnartut. Kattornikuunnga ikiliippugut. Wow. Anippata? Sukkaanniutitaa. Aa. Taava isaapput, isaapput. Taamaaliumaarpunga aamma. Aa. Aamma unipiluusuttarpoq. Nuannerpassuaq. Taanna. Ikiliippugut, tullinnguuppugut. Portusoorujormukarpugut. Akia. Tassa akia kusanaq. Wow. Aatsaannguaq kanani iluaniippugut qamani pulalluta. Portoq. Portoq. Tiappak. Tiapparujussuaq. Tiappakullassuaq. Naa, tiappakullassuaq. Sukkavallaannga ilaa. 5 meter sekund. 2 minutes 4 seconds qummukassuaq. Wow. Pissavaa. Inga. Porto. Kussa. No. Aappama qaqqaarnitarput. Muariusoq una pisuttuarfigissavarput. Nå, uanga aamma filmiliorunnaarlunga isikkiga takuniarpara. Ikaniipporma sissarujussuaqqiuk aamma ikunga. Aa, uanga tassa taanna sissarput illuatungaa. Apuuppugut, qummukalaalerpugut pisulluta. Aa, uffam sissarput una aamma ikungarujussuaq. Sikaara isip alan. Kaktus. Kaktus maanimioq. Aamma aajuku. Anorisiortarmat tapersimavoq. Qummut. Majuarfik nuann', aloe vera, kaktusit. Aa, taakku ukua. Juullerpaluttaakku. Ikaniippoq sissarput. Imaallaat qaqqa takusartagarput ilaa takuarput. Assaa inuit. Aha. Inukkas. Utoqqaat pauseqattaaq. Aapinga illussaarsuakoq. Kiisami apuutilerpasippara. Qummut assut. Tummeqqassimaattarpara. Qitsu. Aajuna, Simon saamim. Maanimiukasik. Pingaqqarsuaq. Qanittuaranngorparput. Tassa illussaarsuaq ujaqqanik qammaga ingasaa. Qiviseqarneq tarrilernera. Wow. Nå, orlungajak. Anillappoq. Tassa kusanaq. Aajuna sissarujussuaq. Aatsaannguarma kanani umiarsuaq videoliorpara. Wow. Suli samungarujuk qivi. Pisuffik nuann' kusanaq. Aajuna qiviallu qaammariartuaaq. Sukataartalu. Qinugamik ilaa. Uagut nammineq utiinnarusukkaluarpoq. Taava pikanneri. Pikanneriniartarfeqarami. Uanga naamik, nej. Biili nuanningaarmat uani. Taakku imaannikuusimavoq 1600-kkut. Taava Egyptenimi Alexandriami pisiniarrattarlutik maani. Illoqarfitoq. Ingammik. 1950-ikkunni. Aamma taakku tuniniaasut. Oqaluffiit taamani qangali imaattoq oqartarsimapput aamma ikaniittaaq oqaluffik. Oqaluffiup eqqaaniikkatta 11. Max 1300, 1200-ukkunni. Oqaluffimmugunut iserniaraluaratta kamiit peeqqaarlugit taava uanga nasaasaleqqaarlunga. Kiangaarmalli uanga aamma puullaaqigaara. Qivi maaniippugut. Talla. Ai, maannaas qaamaneruvoq. Ikkunga qaammat, aajuna. Taava aajuna unnuk kusanaq. Uagut aajuna videoliorpoq. Nuann' taarsuaaraluarpoq. Atagu. Imannaasat. Imaakkaluarpoq maani isigisavipput. Taarsiami videomik qaamarpasittarujuk kusanartorujuuvoq, oqartulaartorujummiippugut Qanorooq. Tassani imaattuusittarsuaniippugut massakkut. Kusanaq, aakakkuasut diskot. Seqineq tarrinnikkuussaaq. Aappi pikaniusaqqamminngilagut kisianni eqqaani. Taava ammut portusoorujorujorpippassuit isikkivigissuarsimapput. Illoqarfik suli aajuna. Utimik ingerlaariarpugut. Tupin. Tupin kusanaq. Angerlamut. Tassa sumiiffik kusanaq alaaniaqiuk unnukkut. Wow, ikungarujorujorujussuaq aamma. Biilertussarput tarraarput. Aappi qulleqartak. Tappikani piffissaq kilaaraluarpoq kisianni takuarput majuarluta. Raakerujussuaqarami ilaa. Qummut qaqigatta halv timeinngaanniit uteriartornissaq ilanngu. Kisianni taakku pavaniippugut. 4 timeliusat. 800 meter. Hotelitsinni amerlalerpugut. Massakkut. Qulaaluan tampingasut qasukujuppugut. Angerlamut ingerlaariarpugut. Ilaa, nuannerujussuaq. Eqqarsaaluatta neriniarluta, taava kisianni piffissaqanngilaq. Angerlaarnerinnassuugut. Assut qummukarluta. Taava utorsuaq takoriasaarlugu tikikkallassinikuullunga. Biilerluta aqqutaani takusagut politi saneqqukka soqutiginagu, politi isigisaq aappaluttukkut ingerlalluni scooterinik. Taava politiimut oqalussavara. Biiliut. Aqqut. Taanna uagut oqartoq taanna qanoq allamiukujuisoq. Ajorniakujunngikkaluarluni. Maanimiuunerusoq Danmarkimi biileraangama peqqarneeruluartartut. Maani inatsiseqanngingaarami. Aa, taama aamma firehjulertoq. Imaappoq aquttoq. Soorlu atualerneqanngitsorlu aquttoq. Taava tunuani erninik tigullugu paarujuara imatut eqillugu. Tamarmik hjelmeqarnatik. ATV-usarujuunnguaq pania aqut mikisuara. Nuann. Imaat apuuteqaaq quluertorsuuvoq, qulaaluat qeqqalerput ingaatugut. Ullumi nerivoq. Nuann. Kisianni nuann ammasumik biilerluni tappikunnarluni illussaarsuaq alakkarlugu. Grottimi. Aamma Aalo alaani tappikkumut biileqqaartoq takuteqqaalaarpoq. Torrappoq aaqqissuussaq. Aa, akikinnermut. Aa, inataasoq 190 kroner. Hoteliminngaanniit aateriarluni. Qaqqa aappaan Aalo alaaniamut tappikani isikkivissuaq. Aa, taava Ittorsuarmut. Kisianni tassunga iserneq 4750-erpoq. Taanna ilaariinngilaq. Taasinnaa tamarmi ilaariinngilaq. Sammisaqalaarluni nuann. Nuann. Puiunaannerup imaallaat maaniinneq. Taavalu eqqissisimaarnuannaaq. Tappikaniittut qaqqami illussaarsuakkumi. Illussaarsuugunarpoq suli immaqa manna unnulereerput tamaviaat sissaa ersilluni qullerparparpar. Ingasik. Isikkivissoq. Neriartorpunga. Uanga mix grill illigisakka. Ivalu? Spaghetti penne. Luksorujussuarpugut maani servicigerujussuarput. Ila. Imaattoq taava. Ikkum akiani iseraluaratta inoqanngivit. Ikkum. Uanga mix grill takuakka iserisuumaaraluarama. Taava allat neriniartarput inuppassanik uikkaartut kisianni mix grilleqanngilaq. Uanigooq peqarpoq. Suut tamaani 12 kroner 50. Ajorpallaanngilaq ila. Allat. Nerisassakka uagut qangali eqqarsaatigaatit ila. Sulisiak. Maanimiut toqqinnaaq. Wow. Qaa angriberniaq. Uuniaqin. Taakku maani saava. Saava. Salaatit takkukkami. Assut nerisassaat kusanaq pinnersarneq. Aap salaatit. Hamburgerbrød assaammat. Una tiileq. Taava una græskiusaasanngorpoq. Ukua qununngilaaratsigit oliiviniusut. Ussinngitsoorput. Luksorujorpugut. Assaat nerisaummama ila. Uanga ikannermut attortorakku assaat uuna. Nå, nerujorpugut. Asasnerukkaavut. Naa qaalerpugut neqinnguaq ataaseq nuunngitsoorpoq. Aa, assut imikkakka pingasut. Imikkakka pingasuugaluarput una massakkut misilileriga. Maanimi. Maanimiut 10. Uunarpa? Uurujussuaq. Nå, uanga good extra. Suut tamaani maani mikinermut Danmarkimi ila angisoorujussuaq. Aa. Luksorujussuaq qaa qujan. Qaalertigaluta 10 fod 25 frugtinik. Imaaleriarluta qaalerpallaarpugut qujanartumik takkussaa ikappallaanngilaq. Luksorujorpoq. Uangaas nereqqilereerpoq. Tiktorra. Apuukkat 12:30 halvanden time sinnerlugu luksorujorpunga dateriarluta. Uanga qasuusuttunga eqqarsaraluatsissama unnukkut. Aasinersissaarmi paaninngaasiga aallerup. Eqqissisimavara feria. Ajugaavoq. Nuannaartaraluarluta. Nuannisaannaavippoq. Hallo. Ullumikkut iluit naggataaq. Taava liverluta ima sissamukaratta unnuaq. Taava ima naloreerluta korti uanga matuersaq toqqorakkit siullermik sissamikkit sioqqanik ilillugu taava taamaaliarpoq uffa malussitaalaarpoq. Taava uterluta matuersaat tammaallugu. Uanga uteqqikkaluarama taava sulisut angut utoqqannguaq, utoqqisaalaannguaq ikioramiuk ujaarleqatigalugu qulleqarluta. Taava ajunngilaq akiliinnartariaqarpugut taava arnipallakkakku taava iserpugut akiliisamaarluta aqaguani akiliisitaasussaalluta. Taava kisuttortoqariasaarami taanna utoqqannguaq nanisimallugu taava isullutik sissami hotelimi karsimalluni. Taava qujamasugaarput uani contentip paasisaqanngilagut tupaannarmik tunigatsigu pujortartarpoq. Pujortartarpoq. Taava tunniussassaarutinneqila. Taava oqaataarimaarluta aqagu uani pajussuarput. Taava live oqariaasariaqarpoq. Qanoq peqarpisi? Tapiilaarusut, ajornaqaaq. Jessica, Jessica imaattorami, qaa, tamat 5 kroner tapeeqateqisut arlaannilluunniit. Taava tapeeqatileriataarami. Tamaavimmi isiginnaartut tapiisimapput. Qassit 40. 853 kroner 60 øre tapeeqqassimapput, taava lääranngorlugu 3314,28. Taava uagut qummut afrunderumaarparput. 3500 tunniutissavarput läära. Assa, maanna nangisoorujuk. Soorlu kiiloriisit soorlu 30 lääraasaqarput soorlu. Ikiorujussualerparput isiginnaartunnguit ispisuullus. Taanna angutoqqannguit ikiorujussualerparput. Videoliassuarmik aamma live. Aperissuarput kiinaanut nuissinnaammat. Aperissuarput kiinaanut nuisissinnaanerlugu aamma tapiinikut allattoqanngilaq atitit nuisatikkusunnagit, taava tamarmik nuisissavagut, makku tamarmik tapiinikut nuisissavagut. Imaattoq maani ingerlaartikkumaarpugut. Qujanarujussuaq pissaanerpoq. Sissami arnikkutsigu pajuutaa. Aqaguloqai uanga makeqqatarpunga. Uanga nalulaarlugu kattorni tassa una assut ulloq naggataa atorluarlugu. Aqagu itia. Taakkorsu. Uagut tiguseeratta. Erlernermik nerinialoqqaalerpoq. Markedsføring tunniussissavaat tigu. Isiginaasooriuteqarulooruloorpuni. Taamaattumik. Ikattorpassuit oori anikka. Taakku neriartoq siumut. Siumut, siumut. Siumut. Piareerpoq tunniussassaaq. Taakku. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 200, taava 100, taakku 3500. Pissanganaq tunniunnissaaq. Assut. Taanna. Qaaralugit kisianni ajuusapput. Ikanna. Uunga ilivakka. Aajuna sissamukarpugut. Isikkiviginnitaalluta anersaalaannguaq nerilerpugut. Nerisassaat takutissaaq erlerpugut. Ullorpassuunngitsoornikuuvugut. Wow. 29 kiap nalorujussuuvoq. Nerisassaat takkukkami luksus nerisassarpassuit naatsorsuit toastit. Burrito. Mamaunat. Aqagulussunik ituaq. Neripiluuleq. Mamaunat. Iminillaartoq. Luksus. Naamama. Tuulummiusannguaq. Ila. Naatsorsuutit ila. Naamik. Ha? Naamik. A, B, S. What month is yours? Naa, luksus. Qaaleqqinnarpugut. Arsaaja. Ingippugut. Iluaq. Sissamiittumik iluaq. Marlunnik suppugut. Seqinnartumik. Iluaq. Luksorujussuaq. Ullut iluit naggataa. Pikkunaalaarila. Kingulliusoq. Jaa. Taanna suliluunniit uternatta angalaqqinnissannut qilanaalaaruk. Ila nuannisarnermut sivikinaalaarpoq. Kisianni ajunngilaq. TikTokkimi giftinnattaagut. Tamaavimmi toqqortalerniarigut angalanissamut atorlugu. Aa, toqqornikuupput. Aa. Aqagu ulloqeqqani biilinik aatissuaq. Videoliulaassavaqagoq. Noppimunngooq ajoquteqaanga videoliorfigissaarnikuuvoq. Nå, ajunngilaq, aajuna qiviarpoq, inuuninni tillani niloraalerpoq, tangappoq. Inuppanakkut aallutsigivara. Aja. Saa asagiga. Massakkut. Immaqa niperapiillu. Aqaasoortarami uanga. Aa, innissuun. Sapum. Assappit assavupput taartutit asarujoorpakka. Ulloqinneq tarrikkiartortoq. Liorajaqeq asserpoq. Oj. Orlungaarpoq. Ilua. Ilua. Qimmit. Oo. Ujaraatsitaavi. Immaqa. Sissa qujanaq. Inutsinnut sulisoqinneq tarrinngitsoq. Inutsinnukaannarpoq. Kiappallaarunnaarmat aamma. Ilua kisianni. Mersernapaat takkuna illoqarfik. Soormi taava taama mersernartigu. 350 kilometer mersernakujuk. Apuupput. Qissisimaat immiussukkiartulaarpoq. Tupassaanngilaq. Taappa immaqa tupannoq. Isaqaat. Qasuu. Massakkut utoqqakassak ornipparput. Uui TikTokimi liverujoorpoq. Tuniniaratsigut kalaallit tunniussaanik. Uanga akunnagigaluarpara videoliornissaa kisianni isiginnaartut tassa ima isiginnaartut tunniussarigamik sanarusupparput. Pajuppugut. Pajuppugut. Hello. Merhaba, hoş geldin. Thank you. Ja. My friends, we were live on TikTok and they gave money for you. Yeah, okay. Money for you. From yesterday. From Teşekkür ederim. Yeah. Çok sağ ol. Yeah. Teşekkür ederim. It's from Greenland. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you for, and Oh. Oturun. Coffee? Yeah, thank you. Nå, kaffisoqatigeqqaarpasilerparput. Videoliunngitsoq. Nå, nerrivilerpai attaqiu ajunngilaq. Uummatorpas. Alla nerrivimmi tuneq. Nå. Utoqqanngorpoq eqqarmiorpoq videoliulaareerpoq. Taava ajunngilaq asana. Kaffisarteruppaatigut. Iipilinnallungali. Ja, attarsimanermut imaat takunanngilaq oorinik ingerlaannaq kaasarfimminni iligamik immaqa ataqqinnillugu. Taava massakkut takusimassavara qassinnassimalluni. Ilaquttani takutissaarlugit ernuttani paninikatittoq taama paasivara paaserpiannginnatsigit. Erniunngikkunik paninikatittoq. Ima ilumoortumik paaseqatigiissinnaannginnatta tamatta. Kisianni ussersorluta paasinnillattaavugut. Soorlu kaffimik tunivaatigut ussersorluta soorlu taamani. Imaat sorsunnersuut eqqartoraat. Ajorigaa. Aserbajdsjanik sorsuttut, Ruslandip sorsuttut taakku. Ajunngilaq. Qujanarujussuaq tamassi. Qujanarujussuaq tamassi. Atisat tamaasa allattorneqassapput. Imaat assilinnikuuarama nikingassutaamiuk. Massakkut unnuk naggataaq 60-inik atulerparput, aallaajartornerput sukkanerusumik takutikkumaarparput. Video marluk sapaatip akunnera. Ajunngilaq. Feriami qujanaq. Ja, feriami qujanaq. Allagak. Ferie perfektion. Ila. Assisimaarneq. Massakkut anaana pisiniarparput. Aatsaat aamma pisigatsigu qujaffigilaarniarlugu. Immitsinnullu. Falskit taqqagassarpara. Kami aamma Skechers. Nuan. Qinaasoriarpoq. Naggasiorpoq. Ulloq naggaserlugu. Tigusaqqilaaratta. Tiitorfississuugut maanimi tiitorfii. Taamatut tiitornikuugami. Taava tupassuaq kartongi. Taava IKEA naggataama. Ai, appisimaarpalut qallunaatut. Vil jeg elske dig, hvad du, men du er en rullestol. Qumarujunnguaq Alaniami. Ulloq naggataaq Shop Amok. Aaqqan pisiniarfissaq. Ikan siumula. Akios. Pussiarpassuit. Imaat. Angajoqqaavut tunilaarlugit atsaanerlu. Uatsinnut. Takutikkumaarpugut unboxing video. Angerlaat. Video. Taava massakkut pingaarnerpaat ilaavallu. La, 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 la. Taava kartonisigut angerlamut tassa. Piareerpisi siassat. Karton uffa 600 lira. Qassit koruuniua? Imaat. 150 kroner. Aa. Aa. Taava uffa. Taanna kammapput utoqqannguaq 3500 liraatitaartoq. Aa. Taava kartonisinnaavoq ikkat. 6, 12, 18, 24. Kartonisisinnaavoq arfinilingajannik. Taava uffa iva pujortartagaa akisunerup. Aa. Taava allanik maanimiu tupama mamarpianngitsumik pisisinnaagaluarpoq. Taava 500, 400. Ingasannerpaavusi kalaalipajuit taamani ikiorusukkissi naapinnikuunngisarsi taanna angut. Ajunngitsoq. Liverluta aamma takuarput. Ajunngingaarami inuit allat aamma ikiorlugit ilagigipput. Suli oorimik tuninngikkipput. Qaangiutit ingeriarlusi. Kaffisarniarat qaaniaratsi suliluunniit oorimik tuninnagu. Taamaammat ajunngissusaa takutikkumaarparput. Pakatsinngilaq tupaannarnik pakka ataasiinnarnik tunigatsigu. Tupaatikunnik pilleq. Nå, ajunngi Maaki. Taava tassa. Assut manna qitsoqoq. Maaki taqqamani pisila. Taava angerlaq. Ngasat baaja uffa. Allaqqavoq extra short. Baaja short. Kisianni taava alutornartorujuk. Aqagu biilernissatsinnut snackissuugut. Taava tassa. Iserpoq, ataaseq kunaappaja. Taava poortueriarluta tassa innassuugut. Pisiarpassuugut immaqa angerlaat aatsaat takutissuugut. Godmorgen. Arfineq-pingasunngorpoq. Kiatigissavarput. Poortuerpugut. Ullaakkorsiulertugut. Ullut kingulliit itiarpugut. Aqqaneq qaangilaaraq aatissuugut. Sapaatip akunneri katappoq. Syd Nuuppiannguaq, tassami Nuuk. Ferie iluariluaannarpoq. Kisianni angerlarnissaq aappaatigaarput. Ikiuinikuusunngoorput. Sanasulpikku. Ikiugut uanga naleqqaalaarama eqqissillunga Tin Antonikkitorujunngoq ulloq naggaserlugu. Stressertitaa. Ammukarlunga uanga pisuttakka aamma sammukaasiorlugit. Poolimut ikillunga taava. Uanga eqqarsarlunga aaffammigut Ivalu stresserunaqaaq. Taava nuigami annuppallaaqi. Taava tunupallalluni pisupiloorama oqaaseqaranilu. Taava qaqipallaannarama. Ima eqqarsarlunga 5 minutseqqaalaarniarlunga. Taava imaallu uffaqqaarpoq. 11.00 piareerpunga, uffa aatsaat kvart over. Ulloq naggataa ilaa. 11.00 anisussaavoq hotelimi una utaqqileqqaarmat. Kisiannimi pujortarujoqqaartoq eqqissilluni. 11.15 allaqqavoq aallassusugut uagut ikiaroorpoq. Naggataa hotelimi. Imaat alaania qujanaq ferianut uani. Ilaa, alaania qujanaq. Aqqutaani mittarfimmi. Kisiat biiliuppaatigut taanna akilernikuugatsigu. Kiisami eqqortumik. Imaat. Naammagittaalliussuugut uffa tikikkatta pingaartikkipput unnuummat. Immikkut biiliutsissusugut ekstra makiligatta. Allat soqutaanngeqattaaq kisianni iluaannarpoq. Imaallu takuarput aamma qanoq luksusinnaanersoq. Taakkuinnaal. Pajaasivittaqarluni. Silaannarissarfik luksus. Taanna pingaartinnilu. Halvanden time biilissuusi. Tupingusorujoortugut en time biilereerpugut. Suli en time. Oqaluuterujoorpoq. Marluinnaalluni taava iluarneq. Nuann. Aamma takorusutat takuniarnarnerat ufkiga aallanera. Aa, ulloq. Banaanerpas. Aa. Killormut sammis. Naatitarta. Aa, aappakaanni tigoriaanni. Ui. Siis. Nii. Paasertikkaatigut imaallu pueriarluta. Naggataammik sorpilaarpugut. Uanga Ronaldo trøjetaarpunga Ivalu sutaarnerpoq. Ronaldo. Taanna Arabiami holdiani taanna. Falsk. Nuann. Ivaluunniit Ronaldomik apersorsimalluta suli takkutilaarluta Ronaldo arfinillit. Messi Real. Nå. Pitaarujussuarpugut uanga aqqutaani aamma pajaanataas. Simikatersortaa kiisami nalinginnaasumik simi. Ikiuvoq. Sverige Airport. Airport. Security-kkuulaarluta check-inilerpugut. Qamaniipput imatut metrousut. København 100, 103, security-kkuulerit. Maani sukkanerukul. Mittarfimmi. Allamummiuk taakku. Kiisami pomfritituutilerpugut Burger King aallanngilaat. Uuminaannaam akussaa amingartoq tuniniagaa amingartoq. Cheeseburgereqanngilaq. Angisuutulerpugut. Ikkutipiloolerput. Watch out. Luksus. Neriullugu aallarteriarlugu. Uanga burgerissa. Iluala. Nå, boardingerialerpugut. Alanya, qujan. Aallaartarpoq. Ajornartarfimmi ippugut, Ivalu qiimasoorujunngortippoq. Aallarnissatsinni Alanyamiinnaq isikkivik Qaqqa. Takutippoq. Immitartarpoq. Ikiarlu. Imaanneramik. Pisartorujoortugut, qiuppinnga takussavarput. Tala. Eqqummi. Niu. Københavnimi apuuppugut, kaffartigaakku. Angerlamut apuuppugut. Kinguaattoorati. En time sinnilaarlugu. Taava immaqa video marluk angalanitsinni. Alanyami naammaqqat. Sinneqqissisimaarnersoq iluatannersoq. Nuanneraluaq, assorujussuaq nuanneraluaq, kiap tungaannaaq kisianni nerisassaaqattut. Naggataani ila? Uanga nerissaajusallu. Vandmeloniinnarnerit. Vandmelon maqaasiнассалlu. Ajunngilaq, qujan isiginnaarassi. Bye.